Nos komo PVS ta enkargá ku e aktividatnan sosial i deportivo, kultural di pa e miembronan di Setar. Pa motibu aki un biaha kaba den pasado nos a organisá e gubernamental kaba, esei ta 2018. Aña pasá Setar a bira kampion di gubernamental 2025 i esei ta un di motibunan ku nos a organisá e aña aki tambe. Esei ta e aña aki. Dus e gubernamental e aña aki nos a organis'é. Otro aña ta Elmar ta organisá e gubernamental. No mester ku nan ta gan'é. Por ta Setar ta kende un biaha mas. Esei no ta nos ta speransa. Pero Elmar tin e pa otro aña gescheduled pa organisá e gubernamental 2027. Un banda sí, un banda tambe m'a komprendé ku ta kai bou di nos koleganan di softball team. Nan reuní pa lanti bek i nan a trek e na edad ku toevallig nos a haye tambe. Kuantu tim tin awenochi? Kuantu e durashon? Tin 15 tim di kabiyero i tres di damas. Nan kasi a logra haya kuater, dus e gol ta pa otro aña haya mas tim di di softball di damas. Akord'é mi koleganan mes den Setar mes ta bezig di wak bon pa wak si otro aña Setar tambe por lista ku un tim di damas tambe pa nos gana ayanan tambe. Biaha aki ta dura 17 di yüni, Setar ta antayera ta kaba djasabra 27, dus 10 dia. Nos kier invitá ful pueblo di Aruba pa bin pasa na veld di Kudawecha, wak un par di bon wega di partidonan di softball, bon kuminda. Bin pasa bon, sigui gosa e wak ken ta bin gana. Mi ta spera klaro ku Setar NV i Setar Softball Team ta sali na bira kampion un biaha mas e aña aki.